So mwaka oyomo bono magiga yabarai abanyarete ko bagochoro na gosochia bisiri goikirani chire cha magendete banyarete ko babakoriera abakenya nigo bono abakichikura boigo bagendete ko babakorotota gati yechira cha magendere chinyare ko bachigoikirani gwa ase chinsemo Aime County ya Nyamiro mwamsie we ward ya Itibo Lamek Square nigo esokirie nakora abamenye be ward yaye kugikeria chipara chimbeji chigendete ko bachikorora kana ime ya ewodi yo kolengana na Lamek nigo atebere chipara echo nigo chire ise oboteneri bwe serikali enene asanyalire kobaga ko mumochia omochumbe bwe constituency ya North Mugirango Joash Nyamoko asogotaire getambo kera nakoneke muno nyane kobago ko korose chipari chu saranyara ko bachigwete ka ase ekerobono. Ingi ga ko ra ko to cha yandu chipara cha mo kira ka tebie miaka 5 to ko nyuri ibara ni maate ga iga ya ga itire go ya nya ukeni secondary ya nya ukeni primary ibari yo gesa ligete eta iko nyara go eteka mogende mochake no ni chipara na temire gokuna nonye echina abayeresire chionsi chikunete kirasi nande that is why nde ime yo mugavana Amos Nyaribo because nando promise remorse rot igona kingote ya nto baitombanya gotwara wasi chi opponent chigotorwani mbachi manyete omonto kondwani akorwani mbako mugavana abunto bamanyete intubono intore serious gokora bantu baitamagendero bantu bakia ng'ombe nintaita macharu kia ng'ombe agende mbako muamba mate epare nde nachagete korosie para yenginda ekogenda mbaka iteresie nde mbaka nasari epare yue gokuna boisanga yakuna bokurati yakuna bonyakoni enarwe naetu abana 10 nga parents chinyombechi chionsi kere nyombe kanyora abana bare equal kere nyombe kanyora 333 igonga irende obwanjereri bore ngurwani nde nyamuka ase nginyo taratokorera magenderero una abantu baitibo na noti Mugirango ngima because kero kuri none chiga chiempi chigokora emeremo nyamuke budget ya entura yerora mono asogokora abantu baita magendero because tinko batindera une class kina kenyoro secondary eskuru